Ora sakit bertambah-tambah lah gadang tempe nyo ambil pembali bertambah nama Bali bertambah rami baik itu dalam sejarahnya tumpak di badan buyong mantap. Baju untai malang di atelai anak batu oh kaki lama larang rantau lembai laju oh kaki lama lembai ladu sana lembai laju juona tadi laka basana olah nomor lah satu oh ikolah si mantap olah nomor ladu tolong larang rantau oh dijapui lah jangan
sepagi tu jagolah mantap dari lalu lah jalan mantap samoso sadang berjalan sama seorang ibu hati bukan kemain bapiti seseni ndak tuan bapitinya asari mitido ba itu badan dirinya indak to bilang lamo bana sedang berjalan sama seorang berjalan talita elei pak kacang menjalang junjung berjalan taita bantu alang ya alai menjalang gunung tuan ondak guna to bilang lamu sedang berjalan sama seorang hari bertambah tinggi juga litak badan bukan kemain saragu awak alun minum sesuuk badan balun makan gak cie roti alun masuk ba itu nasib badaninya sedang berjalan sama seorang nampaklah orang sedang manggale di tepi jalan tuan manggale nyoana siam perak sedang nampak serupa itu nyo datangi di badan mantap bakato badan dirinya ete nan sedang manggale gila gak saragu jak tadi ambo alun minum jak tadi ambo alun makan bapiti sesenti dote bapiti sesenti do mandanga kato badan mantap bakato badan etek tadi ambil lana ayat talata ko alun nado makanlah dulu orang nan mudo mandanga kato rupo itu nyo ambil ayat mantap lah nyo minum ayat saragu nyo ambil nasi sapingan lah makan badan buyung mantap selesai makan yo minum nyo tolong etek bakar ajo onde etek sedang manggale bari bola tek kabake ambo bari larilah sekali kini baola te awak karajo nak paralu digaji bana sekadarlah pela ete olah makan lah sajo onde nak kanduang na mudoi kok kapai do etek bakar ajo nak talo etek manggaji etek tinggal nak ditampek kontraan etek lagak ketek pulo di mana mudo kakalalo nak kanduang
katorupo itu ndete dengan bana biain date ambo digaji kalau nyoka untuk tempat tidur biar ambo lalu di kadai nangko dia lalu ambo di Mandanga katonyo dari mantap baru bakato pada netek kalau iyo nak sebantu itu ndak baado pai jo ete kau indak to bilang lamo bana agak sajo di badaninyo agak dibuyung mantap tadi onde nak kandung namu doi bari luru ete batanyo bari bana kato barundiang Osia ko gala dengan namo di makok kampung joalang amanai di makok kampung nak jualaman mendanga katorupo itu ondete dengan bana kalau nyok kampung jualaman nambo asli rampayo kumbu yo kalau jogala dengan namo ambo banamo buyuang mangantap oete Namonyo abuyong mantap lasanang badan diri ete lasanang inyo memandang agak sajo di badan ete onde nak kandung namu doi kok namu ete lah tahu kalau kampung ete lah jale mulia jo ete bakar ajo namu ete ang nak tahu pulo kok ete lah jale nak tinggal seorang apa lalamu di maningga anak ete ado seorang kini di dalam basikola yo ete asli rang bukit tinggi tinggal di pasar aku yang naik yo ete aslinya orang bukit tinggi orang pasau kuning tapi lalamu tinggal di Batam ko apa lalambe di maningga ete seorang nak menggadangkan anak adik di dalam basikola dalam SMP kelas 3 sabantalai nyokama tahu bulia nak jale namo ete bulia jan buyung salah tako ete banamo ete so Osi sopet namo nak badan ete anak seorang padusi pulau banamo pie almaira na Banamo pienyo almaira mandanga katorupo itu lasana ngati badan mantap nyotolong ete bakarajo ari batamba tinggi juo
Ondak lama kita bilangkan balik anak etek dari basikola tarui kakak dai dake etek nambah nama upie Almaira Tuhan. O satu nampak badan Almaira, iyo nyo sadang nyo tiboco itu nyo pandang di badan mantap. O sanang mantap lo memandangi mencali upi Almaira, kok mantap mencali Almaira walaupun inyo gadi tanggung dari kaki sampai ke rambui ampu kaki bungkat satayen tumi mandamai talu buruang. Obati jerong ceparui padi di punggung karanggo naik batang mari berkata-kata tiga kata potongan mari sekata tunangan duku sekata tunangan palu sekata dandam tak sudah dia tenyo awan bara jompo rambut panjang tak gerai-gerai tali tali puk layu kan yang nyoba bulan sakap yang rambut panjang saruan tu hitung hidung mancuang mana suntong bibi merah ba ampala masa panggalakan coli morangka dagu nyoba awan tagantung bakapi ampiang rang banda ampiang na urang padi cino sadang mandang awak layan tamano kok mantap laya alai kola dake lainyo Kato badan diri ete iyo mande dari Almaira onde nak kandung Almaira oh iko kakak Almaira aslinya urang payo kumbu banamo si buyuang mantap. O sanang banati Almaira la tau galajo namo mantap ira la tau namo ira mantap la tau la sanang inyo nambadu o manolong mande kaduonyo basanang-sanang di lapong nasio lalakadai siampera manggalenyo di tepi jalan rupo itu hondak tanggung sanang hati mantap hari batambah patang ju patang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam metek jo Almaira lapa balik kok mantap tinggal di kadai Tuhan. Kok mantap tinggal di kadai ba itu dalam sejarahnya na malam semalam itu inyo ala mulai takalo abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan niyola badan labuyong mantap paijo ete bakarajo onyo pandang di badan ete kok baju mantap ndak ado nyo balian baju diete balian Sarawak sekalian cukui nyo pakai kain sarung cari kontrakan naga gadang Tuhan. Onyo cari kontrakan agak gadang boleh dapet mantap tinggal sekali padoinyo lalu di kadai ba itu dalam rencana ete
Oh dapet kontrakan agak kadang na mantap lah tinggal samujo ete sajak mulai mantap di sinan nanete indak masak lai mantap mulai loka memasak sajak mulai muntah mantap memasak pelanggan bertambah rami tuan. Oh pelanggan bertambah rami, bertambah banyak orang belanja. Itu kalau kita pandang indak to bilang dola mau bana. Dek pelanggan bertambah rami, dicari kadai nanggak gadang lah dapet kadai nanggadang rasa kiete lah ya alai. Oh bertambah lah tambah Ora sakit bertambah-tambah lah gadang tempeknya ambil pembali bertambah rami. Oh nama Bali bertambah rami itu dalam sejarahnya tumpak di badan buyong mantap nanaya indak tekana nama ndak nana tekana lalu po ayah jo mande. Oh lupa jo ayah di korong kampung ndak ada tekana lahi tuan. Oh endak to bilang lama tinggalan mantap sedang menggale pai jo etek menggale nasinyo menjadi tukang masak to japui ayah jo mandenyo. Oh nak tinggal di korong kampung menangi bapak jo mandenyo onde nak kandung mantap naik lah 5 tahun lebih nak di Pulau Batam kabar indak barito indak antara mati mana badan mantap tuan. Oh antara matinya anak mande mangkonda ado kabar barito sure sepucuk ndak datang ndak ibu mantap jo mande ndak ibu kabake bapak lah jale tak badusa nak mande rang bansik dalam kampung harapan gadang make mantap yo nak. Oh dapet mantap ndak ado kabar barito anta di mana mande anta le masih ado ju anta la mati mantap mande mangko ndak ado dona sure bakirim tuan. Oh mangko ndak ada sure bakirim ndak paralu to bilang lamu toto tinggan bapak jo mande to japui mantap babalik sadang manggale di Pulau Batam pai jo ete. Oh tukang masak ma
joete tukang masak sedang di Pulau Batam jo. Ora sakit tambah tandonyo barasaki tabue rumah sekali. Pokok rumah lah punyo pembangunan nambah bangun kok dulu kadainya bajale mangontrak kok kini lah punyo kalau kini nyala punyo ba itu kalau kita lihat saja mantap jo bakarajo. Oh indah to bilang lamo bana sedang rasa kinai co itu lah mulai ya alai sakit Tuhan. Oh lah mulai sakit ndak talok ke kadai nasi lai mantap sorang lai bakarajo di kadai tukang masak inyo nama layani inyo tepaso cari anggota bakarajo. Oh nampak langgan bertambah rami dan makan bertambah banyak ba itu kalau kita lihat lah mulai sakit Tuhan. Oh ado harinya sakutiko sakit talabi bana dibawa ke rumah sakit ndak tahu di orang lain. Oh alas sehari di rumah sakit alas sehari di samalam lah 2 hari 2 malam baru tahu di orang bau sadar jo diri. Onyo panggil badan si mantap 100 pi Almaira iyola anak badan Tuhan. Oh iyola anak badan onde nak kandung Almaira tarik kuranji dalam lubuk kaili mangko babandan kamari lana Almaira duduk ado nambatin mandekaban. Oh mandang kato bantu itu lah datang anak badan akaba mande ketua anak 100 badan buyo mantap. Oh nyo ambil tangan badan mantap nyo ambil lo tangan Almaira bajanjilah mantap jo Almaira 100 anak dari mande. Kok sempat pendek umur mande abean Almaira mantap elo nikah kalian nambah 2 kadai nak jana ditinggal Tuhan. Oh mandang kato rupo itu lamo mantap mangkok menjawe nyotanyo diete sekali lai kok kabalaku mantap kanda mandang kato dari menjawe mantap lambe Hokok dia mbote nak kamanula anta dia nak badan iyo laupi Almaira ba itu kato badaninyo kalau lai Almaira suko nanambo indak kamaila ambo tarimo kumanan Tuhan. Oh ambo tarimonyo umanan ba itu kato badaninyo kato sampai sarupo itu disinan kalau kok dilie. Oh manjawe lo badan Almaira kolaco itu kato mande kok iyo ba itu nang kaelo biya Almaira mai kupulo.
kato mande hondak kabataga do mande dari nako anak-anak mamuke di tepi pantai kumana tinggal di mantap jo almaira jalula bilangan sampai maningga mande almaira marato di rumah sakit marato nyawa di rumah sakit lah jale mande maso meninggal tentunya kadibawa babalik bait tujuan biaso indak to bilang lamu bana lah dibawa mai babalik lah naik ambulan mai tadi tarui ke rumah pai badane te tuan tarui ke rumah badan ete indah disiko di palamu lah sampai mai ke rumah talata mai ditampe nyurang nambahnya nalatibu lah datang urang nambah samu datanglah urang nyoyo nambahnya mansonyo ete lah kadai nasi bali wala maningga dari jauh urang alatibu urang tadang kasadonyo ete tusangan elok bana kota bapiti makan dape ndak ado piti buli utang ba itu bana kato nambah samu ndak tabado urang nan datang ukuran mandi bemandian selesai mandi bungkui jo kain kapan baru nyomai disolati ba itu ju honam biaso na duanya di Pulau Batam Batam harapan badan diri raka bake mangande sama tonyo dape mande maningga pulo kamamboyoma oh kamanga duonde mande indak to
wingilang lamu bangan nama alun sangajo badan ninyo sadang manangi pak rupo itu orang ibu mah cali ira orang tahu sah jada ulu bakau inyo barasaki dape mande maninggapu kan wangi japui na oh panggasimu buama ndak batulang sayang joawama ho anta kok pandan mama maluruti one oh mande dua mae honde oh dagang di kubu mande ndak kapulang antako irama oh manuruti oh mande di bawah tampe pandam kuburan lah diantan basamosa ondak guna to bilang lamo ndak paralu dibilang lamo bana oh sadang di jalan mai tadi diantan bersama-sama lah sampai tampe pandam kuburan Tuhan. Oh sampai tampe pandam kuburan di sinan kalau kita lihat lah mulai mai masuk kubur satu masuk kubur marato upi almai ratuan marato upi almaira onde mande dengan bana mande di kubur ndak kapulang antako iraman tiba itu kato badan iratuan oh selesai mainyo abad timbuni dan banyak babalik pulang tumpak di badan diri mantap dua jo badan almaira naninyo laka babalik pulo alat tangi almaira honde mande selamat tinggal ambo babalik nak nyolai tinggal mande di kuburan tinggal seorang mande di kubur ira babalik nak nyolai mande ba itu kato almaira Tuhan
Oh pulang badu jo badan mantap na mantap lama nangi pulo aye mato badare-dare mau jan labe aye mato bak mani putui talinyo cointan putui pengarang jatuh cie la jatuh duo bak kaco jatuh kabatu. Oba itu ibu dalam hati harapan kabake ete kaganti ayah jumane dape ete ya Allah lamati pulo Tuhan. Oh dape ete lamati pulo indak to etong lamo bana ndak guno to bilang lamo. Homa alun sajo pae badan inyo ndak lamo inyo di jalan sampai ke rumah. Ho almaira oh sampai ke rumah Almaira lala sampai ke rumahnya tentu berdoa balik Onyo baca doa dinan siap ba itu juo nam biasa ala sehari jo 2 hari ola ete sudah meninggal. Oh iyo ete sudah meninggal di sinan kalau dipandang abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan. Hosa pakan jodoh pakan nabi pakan baganti bulan lah mulai manggale balik iyo manggale badan mantap Tuhan. Oh manggale nasi mantap balik ala mulainya manggale nan orang mulai membali raminya coy tujuh. Oh walaupun ete indah ado masakan mantap nambah bayu masakan nyobana nan dicari orang ba itu de orang nambah samo Tuhan. Oh paranggan bertambah rami sainggonyo badan buyong mantap pakai anggota badan inyo ba itu kalau dilieti. Oh anggota tambah bertambah menandoan peminat banyak menandoan orang makan gak rami kok dulu anggota cuman berdua kok kini 10 orang Tuhan. Nan dikasir tetap Almaira tukang sanduknya lain pulo tukang hidangan lain pulo nan tukang masak tetap badan mantap ndak baranjak di tangan mantap. Ba itu dalam sejarahnya sebulan jo 2 bulan lah 6 bulan ete sudah meninggal datanglah tangannya Oh Almaira
datanglah tanyo Almaira onde bang mantap dangabana lah 6 bulan mande sudah meninggal takana umanat mande Omandanga kata rupo itu jawaban badan mantap umanat mande dia lai tekana mananyo abang gak takui dia Oh mana nyonya abang gak takui mandanga kata rupo itu ndak guna to bilang lamu. Oh kalau iyo bang lai tekana anggaran sebulan lai di sini nawa mangko nikah bang Oh agak sajo inyo mangece onde dia kanduang Almaira ndak paralu do dia barale banan jan barale gadang-gadang kita nikah di kantor kuasa Jawa itu kata badan inyo nikah wak tampe nasia o kato sampai ira menjawe o baa kaelo di badan abang o baa di abang nang katuju nanira manurut sang ajo Tuhan Onanira bang menurut sajo de ala janji babue abi hari baganti hari janji lah tibo di waktu tanggal lah tape jo harinya nikah lainnya nambah 2 selesai badannya nikah selamat pengantin baru umur panjang rezeki murah penyakit jauhan joala bak cuawa cotabiang lah keduanya sadan ciang lah sabantuk basi seciok lah nambah ayam sesusun lah serupo sirih sekabe lah berupo kayu bak itu kata orang nansia jangan do tangka bagadu na janado tangka bagadu dek la sudanyo doa babaco babali umpi laya alai ola Almaira babali opieknya Almaira baduo badan mantap ndak lamo inyo di jalan sampai ke rumah badan inyo seto tibo inyo di rumah bagalak-galak kaduonyo Bagalak-galak ati rumah maalun pengantin baru basanang-sanang nambah 2 tutui kadainya 2 tutui kadainya 2 hari baik topi Almaira nak perlu dibilang lama maalun saja badan inyo
Agak di badan buyong mantap. Sudah itu menggali balik nang kadai bertambah rami. Menandoan kadai nyorami. Pelanggan bertambah banyak. Anggota bertambah anggotanya bertambah-tambah. Indak to bilang lamo bana. Ndak paralu dietong lamo. Agak sajolah di badan inyo. Maalun sajo pak badan mantap. Inyo tetap tukang masak. Almairanyo tagak dikasih anggota untuk tukang tanduk. Ba itu kalau dipandangin ndak dibilang lamo bana. Medisinan kalau kita lihat abiarinya baganti hari, abiari baganti pakan, sepakan jodoh pakan. Rasaki bertambah-tambah. Dulu kadainya cuman cie, kini ditambah cie langai dusana Makini ditambah nyawa cik lai, ditambah kadai cik lai, ditambah lo karyawan cik lai. Kok samba nala sudah saja babao, nala selesai saja diantahan. Ba itu hebat utak mantap. Rasaki sadang namu bana, sadang barasaki sarupo itu bakirim kamande indah adoma lah 10 tahun lebih di Batam. Iyo ndak ado berkirim ke mandekan. Duang ndak tekan mande jo bapa. Tinggal mantap sadang jaya, sadang sanang di Pulau Batam. To japui mande jo bapa. Dijapui mande jo bapaknyo entong menangi di nambadu. Aye mato badarai-darai mau jalabe. Aye mato ba itu dalam sejarahnya. Otakana di badan anak tainge anak dirantau antak kabaan nasib anak Oh antak kabaanyo nasib anak ba itu de inyo nantakana tanda ado lain anak mande co itu kato badan mantap badan mande mantap. Oh anak lai tekana ju cuman sayangnya di badan mantap ndak tekana ya jo mande tuan. Oh sadang di kampung rupo itu indah disiko di palamu tinggalan mande jo bapaknya to japui si mantap balik.
Disinan kalau kita bilang agak sajo di badan mantap sedang manggalinyo jaya bana kok lapo walanyo duo walapo nasinyo duo yo upi almaira dek lala mojo pak baturutan dipandang badan almaira bababan duo iratang adituan bababan duo pak almaira awak sadang barek coy itu isi kadei mae obat tambah larami Ondak guna dia tong lamo sedang nyupi almaira sedang di dalam barek lawi rasa kila mulai naik bertambah-tambah rasa kinyo lata bali loto baru itu badan diri mantap. Oh sadang nyo dalam barasa kibini sedang barek lawi tibo wakatu yo jangkonyo malayan upi Malayan upiaknya almaira dicali anak nalai perempuan karena anak perempuan yusinan kalau kita lihat agak sajo anak nanado oh si mantap namo ayahnya almaira namo mandenyo anak nalai perempuan si aku galajo namonyo banamo si upi Siska Tuan oh banamo si upi Siska oh Siska panggilan dari mantap Siska panggilan dari Mandela do namo anaknya oh alasari duo hari alasapakan duo pakan mantap manggale oh tarui duo pa oh mantap manggale tarui juo sedang manggale rupo itu baru tekana mandedi kampuan oh nyobuek sure sepucuk agi piti di dalamnya ala dalam misi sure onde mande serato bapak maafkan badan diri mantap baru kini sure bakirim kini ambo di pulau Batam sedang karajo manggale nasi lai bertamu jonan sanang
Oh surat sudahlah dikirimnya, ada bepiti di dalamnya, masuk ke pos surat tadi. Ndak lama surat di jalan, ndak di jalan di Palamo, sampainya ke Payakumbuh. Nyo antan dirampos ke Tampek Mande, setelah tiba pak di tangan Mande, nyo baca dia ya jo Mande, nyo seto nampak anak berkirim piti menangi Mande. Badan mantap tuan. Oh menangi badan Mande mantap. Oh lain nak masih duit juga kata Mande mantap lah, mati lah kayo mantap di Batam. Lah sanang nak di Pulau Batam, baru kini sore bakirim ba itu kato. Hotangi Mande Pak